Noma ngabe ngisiphi Yes, isimo Lord. empilweni yangamunye langamunye, egameni likaJesu kuyadlaleka, ngoba yena uyalawula ezulwini nasemhlabeni nangaphansi kwemhlaba, uyalawula. Hallelujah. Egameni likaJesu anganinasakhona yena lomzala wetinsuku. Egameni likaJesu kuphekela ngisematshe. Egameni likaJesu ususa ngisho tintsaba atiphonse, ngoba sewufikile adzaphule tibopho lematima. Egameni likaJesu, ngoba sewufike yena, akafiki mahala. Yes, Lord. Glory to God. Mighty Jesus. Mighty Jesus. Glory to Jesus. Akafiki mahala. Egameni lika nasathelekile nomzala wetinsuku esimeni lobhekene naso, kwamele sijeze, ngoba bumnyama buhlangane kukhanya. Nakufika kukhanya, bumnyama kubele phesha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lento iyamangalisa le egameni likaJesu, kuthi kanumbani uNkulunkulu. Hallelujah. Egameni likaJesu, kanti liphutha linenjani? Egameni likaJesu liguqula timo netingaguquki. Egameni likaJesu, kanti liphutha ikubani? Oh, yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Khona uNkulunkulu nalakuhlebile egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Ngiyamuva uyanyakata nakulendzawo egameni likaJesu. Ngiyamuva uyanyakata egameni likaJesu. Praise God. Uthi yena angalutele kutawusiphula. Nasafikile kumele kusiphule. Nakulokunesiko empilweni yakho bese uyahlanyela Thank you, ukuthi Jesus. nakulokungiko egameni likaJesu akuyetule lokungasiko losatibekwe esitulweni egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba bese kuba khona lokudibekako empilweni yakho, bese kuhlala kona, kanti kumele kuhlale Kristu Amen. egameni likaJesu. Praise God. Ngoba nakuhleli yena, Thank you, Jesus. kwenteka umsebenzi empilweni yakho. Hallelujah. Amen. Uthi uhlala kimi, ngihlale kuye, ekuye nowe ensawusefika osinikela, osinikela Hallelujah. Lokusho ukuthi nawuthi umzalwane egameni likaJesu, sitha sibe lokhu sikulandzelele njalo, kuthi sidake simbone kuthi utawuphethe laphi ngekukholwa kwakhe egameni likaJesu. Kanti nawuvumele Kristu wahlala phakathi kuwe egameni likaJesu, utakuqobela kuko konke. Amen. Amen. Praise God. Luka 1 egameni likaJesu. Sawucala Luka 1 egameni likaJesu. Hallelujah, hallelujah. Khona uNkulunkulu kulendzawo. Sicale kuverse 5 make Jesus. egameni likaJesu. Hallelujah. Sive ukuthi uthini kithi uNkulunkulu namuhla Thank you, Jesus. egameni likaJesu. Hallelujah. Precious Lord. Uyakhuluma uNkulunkulu ngetikhathi tonke egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise God. Umthandazo wami ngiwo osika ngiwo Nkosi, ngiwo umthandazo wami. Thank you, Jesus. Umthandazo wami. Kuwe egameni likaJesu. Kiwo Nkosi, ayinemthandazo, inemthandazo, inemthandazo. Nkosi, inemthandazo, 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 inemthandazo. Ngiyathandaza namhla emini kuthi uNkulunkulu mana ahlale kuwe nawe besiyahlala la kuwe, ngoba impendulo tako konke lobhekana nako titholakala kuye yena yedwa. Maningi amagama laphakanyisiwe egameni likaJesu, but lilo lodwa lenemandla, lilo lodwa leliphilisayo, lilo lodwa lelikuphendukela, yilo lodwa lelikhalimela lwandle bese liyathoba egameni likaJesu. Athi liphakanyisiwe ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba, liphakanyisiwe. Ezulwini nangaphansi Inkosi, noma ngabe impilo yakho ivalelwe ngaphansi komhlaba, yathi kusukela namuhla kuthi kuneligama eliphakanyisiwe egameni likaJesu lelinqoba konke. Amen, hallelujah. Luka 1 egameni likaJesu, cale verse 5 egameni likaJesu, hallelujah. Luka 1 verse number 5. Sihloko sithi kumenyetelwa kwekutalwa kwaJohane umbhaphatisi. Kuyamenyetelwa namhla emini kwekutalwa kwaJohane umbhabhatisi, haleluya. Uthini kithi uNkulunkulu namuhla? Lokusho ukuthi we are pregnant, kwamele ukuthi sikutalwe Johane etimpilweni tethu egameni likaJesu. Sitowumemetela kona egameni likaJesu kuthi naku lokukhulelwe empilweni yakho akutalwe namuhla egameni likaJesu. Phela wena nawutawuvuma kuthi Nkosi hlala kimi nami ngihlale kuwe egameni likaJesu, bese letintfo tiyenteka, haleluya. Verse number 5. Ngesikhathi kubusa Herodi inkosi yaseJudea, kwakunempristi lababitwa ngekuthi nguZakariya. Abewelicembu la-Abiya lebupristi. Umkakhe abewesitukulwane sa-Aroni. Libito lakhe kungu-Elizabeth. Bobabili bebaphila impilo lengcwele kuNkulunkulu. Babeyigcina yonke imiyalo nemithetho yenkosi. Uyakhuluma uNkulunkulu namuhla egameni likaJesu ukuthi kwakukhona Zakaria, kukhona na Elizabeth egameni likaJesu, uthi bobabili babephila impilo lengcwele kuNkulunkulu, babeyigcina yonke imiyalo nemithetho yenkosi, haleluya, haleluya. Njengoba ngisho nanamuhla egameni likaJesu, e-Open Heavens egameni likaJesu, bakhona boZakaria, bakhona bo-Elizabeth labayigcinako imiyalo yaNkulunkulu egameni likaJesu, labahamba ngemithetho yaNkulunkulu egameni likaJesu, but kwakunentfo lebebete yona, haleluya, haleluya, haleluya. Verse 7, Nkosi. Babethe bantfwana ngobe Elizabeth abengatali futsi bobabili babesakhulile. Haleluya, babede bantwana ngobe Elizabeth abengatali futhi bobabili bese bakhulile, haleluya. Haleluya. BoZakaria na-Elizabeth betsembekile phambi kwaNkulunkulu. Bakwenta konke bahamba nangemthetho waNkulunkulu. Manje kunentfo lebebete yona egameni likaJesu. Ngenteka nawe ukhona la ngekhatsi egameni likaJesu. Kude umntwana akakatalwa nala kuwe egameni likaJesu. Awukayibukeli le Nkosi yenkhatimulo, indvodzana ayikatalwa kuwe egameni likaJesu, kepha letintfo uyatenta tonkhe ngekwetsembeka egameni likaJesu, futhi awusoleki. Mane le ndvodzana lekuthiwa nguKristu empilweni yakho ayikatalwa. Haleluya, haleluya. Bebathenjiwe bemaZulu baseva basethempelini egameni likaJesu, but kunento lababente yona, bebahamba phambili egameni likaJesu. Kuthiwa Zakariya bekungumpriest egameni likaJesu. Ngenteke egameni likaJesu kube bebababeka tandla baphile, kanti indvodzana ikatalwa kubo egameni likaJesu. Ngenteka kube bebakhuluma kuphila egameni likaJesu, kepha kubo tento tabo tingasinjalo egameni likaJesu. Ngikhuluma nemuntu namhla emini egameni likaJesu, uyaseva endlini yaNkulunkulu wherever la kaseva khona, ukwenta konke kwelibandla egameni likaJesu, futhi sewukhulile mhlawumbe akulelo bandla egameni likaJesu, but kukhona lashoda ngako egameni likaJesu. Ngenteka kube bowugadza imiracle empilweni yakho yangenteka egameni likaJesu, but lokungijabulisako ngalabantu ababili, abazange bayekele kuyawukhonta egameni likaJesu, abazange babuke nekuthi sebaseve isikhathi esingakanani, baphikelela. Ngalamanye amagama uthini kithi uNkulunkulu? Uthi noma ngabe kude imiracle loyibonako, noma ngabe kude lokwentekako empilweni yakho, noma ngabe nesimo ubona ungathi asigucuki, egameni likaJesu phikelela njengaboZakariya na-Elizabeth labaqhubeka babambelela, baqhubeka bethembeka, baqhubeka babambelela kuKristu. Haleluya, haleluya. Thini kuwe namhla emini egameni likaJesu? Haleluya, haleluya. Noma ngabe mhlawumbe bokuZakariya wanamuhla, noma ngabe mhlawumbe boku-Elizabeth wanamuhla, inkosi yenkhatimulo itele wena namuhla, ithi kufuna kuphume boJohane lobakhulelwe empilweni yakho egameni likaJesu. Ngenteka kube uke waba nemaphupho, waba netifiso empilweni yakho, solo ukhulelwe kute nakunye lokuphumela obala, but phikelela, ikhona inkosi yenkhatimulo lengadzinwa kuwe, lengakukhohlwa egameni likaJesu. Manisamlungiselela, ngoba nawusalungiselelwa kufuna egameni likaJesu nawe ukuqhubeka uthi ngizokwethemba njalo, ngokuyayazi indlela uzongihola leso angisebeni phela ezulwini ngonata ngibonge phakathe wangethula umthwalo wangishiya ngetulo. Haleluya, uphikelele egameni likaJesu. Uthi noma ngabe uyabona ukuthi ubabathe uyathandaza, ubebathe uyazila, ubebathe ukhuluma nalabanye, ubona ungathi lesimo solo simile, hayi khona emazulu ayakulungiselela, ngoba le ntfo lenta kuwe inkulu kakhulu. Umbhabhatisi lona Johane lofuna hamba phambi kwaJesu, avule indlela, aqoqe Israyeli, amlungiselele kubuya kwenkosi. UJohane lolobethele lomkhulu egameni likaJesu. uNkulunkulu wethembekile. Haleluya. Awukaphathi nje into lencane egameni likaJesu. Awukaphathi into lencane egameni likaJesu. Ungabuki ukuthi sekuhambe isikhathi esingakanani, but leso ashorisha ngako emazulu akakakukhohlwa egameni likaJesu. Kuthiwa ngaleto tikhathi taHerodi, nangabe bowumake ungabatholi bantwana kwakulihlazo, kepha uNkulunkulu namhla utele kususa lihlazo empilweni yakho. Akulati lihlazo lowubhekene. lenkhatimulo lentele wena. Phela wena nawutawubambelela egameni likaJesu utsi ngitawuhamba noma kumatima, ngitawuhamba noma kwenyuka, ngitawuhamba noma kwehlela, ngiyente inkonzo yekukhonta yeKristu, ngoba wena uNkulunkulu wetintsaba, uNkulunkulu wemavelisi. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Amen. Umthandazo wami ngiwo. Hallelujah. Hey, hallelujah. Nkulunkulu uyakubona ukuthi ukumisele kangakanani. Yes. Nkulunkulu uyakubona ukuhamba kwakho. Nkulunkulu uyakubonakisa ukutimisela kwakho nakuhlembile egameni likaJesu. Uthi ngidele wena ngitawutibonakalisa kuwe egameni likaJesu. Wena losowuseve isikhathi lesithe egameni likaJesu ungawuboni umehluko, kepha namuhla namuhla lapho utawubona umehluko empilweni yakho, utawuvakashelwa wena egameni likaJesu, utawuvakashelwa ingelosi usaqhubeka egameni likaJesu usindwa uNkulunkulu. Hallelujah. Sowukhweshela emuva egameni likaJesu, ubukela abakwenzelelako. Ikhona inkosi yenkazimulo Praise God. leyenta tintfo ngesikhathi lesifanele egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngenteka kubukhona la ngekhasi Oh, praise egameni likaJesu usamile kusebenta egameni likaJesu, wangabhadalwa muntu egameni likaJesu, bakubukela phasi, bakucelela phasi egameni likaJesu. Namhle amazulu aletha impendulo yakho, ithi kulokuphikelela kwakho egameni likaJesu ungaboni lutho. Johane kumele atalwe in your life egameni likaJesu. Utayibona lento egameni likaJesu, utawufakaza ngayo egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabona bekathi nakangena Zakaria atowushisa imphepho, babe nalabambutako kuthi wenyuka le ntsaba njena uyawushisa imphepho egameni likaJesu. Manje wena sikuboni kuthi wena njani, nempilo yakho ayicaci, nempilo yakho ayiphumeli egameni likaJesu. Athi sengaqala lolu hambo egameni likaJesu, yona le ndlela ingumciko, kodwa mina ubheketela ngoba ngiyamathi lonetimphendulo zami egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kuthiwa khona labaqala lomhambo egameni likaJesu bathola le ndlela ingumciko, labanye base bayehluleka. Ngicela ungehluleki mntaka baba, bekezela, impendulo yakho ikhona namuhla egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Kuthiwa uNkulunkulu wanaka kuseva kwabo endlini yaNkulunkulu egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kuthiwa nakangena ngekhathi Zakaria kwakuba nalabangaphandle bagadzile. Verse 11 make Dlamini. Hallelujah. Verse number 11. Ingilosi yeNkosi yabonakala kuye, ime ngasesandleni sekudla selilathi, lapho kwakushiselwa khona impepho. Nakayibona Zakhariya wethuka wesaba. Kodwa ingilosi yathi kuye, ungesabi Zakhariya, umthandazo wakho sewuvakele. Umkakho Elizabeth utawukhulelwa, utakudalela indvodzana, utayetsa libito layo kutsi nguJohane. Hallelujah. Hallelujah. Kuthiwa egameni likaJesu aseselathini egameni likaJesu, njengoba nawe namhla ufikile mina egameni likaJesu. Hallelujah. Aseselathini yasiyafika ingelosi yaNkulunkulu ilethe impendulo, njengoba nanamhla egameni likaJesu ikhona ilethe impendulo yakho emva kwesikhathi lesithe ungabambi lutho, emva kwesikhathi lesithe ukhulelwe egameni likaJesu, into takho tisengakabonakali. But kunetinto letagqishwa kuwe egameni likaJesu bekumele sale tibhaba manje tiphumele ebaleni ngoba uNkulunkulu sowukuvile kukhala kwakho. Haleluya. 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 Kuthiwa kusho Zakaria abethandaza egameni likaJesu. Athi Nkosi ngiyakwenda konke egameni likaJesu. Ngiyabathandazela baphile. Egameni likaJesu ngiyakhona nekuba advisor egameni likaJesu basitakale. Ngiyabentela netidzingo tabo ngiyazama yeNkulunkulu. Kepha mina ke Nkosi egameni likaJesu kunemuntu lotiputako nanamuhla athi why me Lord? Ungabe usabuda egameni likaJesu umthandazo wakho sewuvakele namhle mina egameni likaJesu ngoba uNkulunkulu sewukhulumile ukubonile ukutimisela kwakho nekwethembeka kwakho ekumseveni noma abantu sebakubuta kuthi yowentani emthandazweni anganasikuboni yekela abantu bakhulume yekela abantu bakusole wena fokhasa egameni likaJesu kule nkosi yenkazimulo lenetimpendulo tako konke. Haleluya, kumthandazo wami ngiwo Nkosi nemthandazo umthandazo wami thandazo wami ngiwo Nkosi. Kuthiwa unjani lo Johane 15 makidlamini? Verse number 15. Ngobe uyakuba ngumuntu lomkhulu ebusweni baNkulunkulu. Akayulinatha liwayini noma-ke yini letsakisayo. Uyakugcwaliswa ngoMoya loNgcwele kusukela angakatalwa. Yeah, 16. Uyawubuyisela abantu labanyenti baka-Israyeli kuNkulunkulu inkosi yabo. Amen. Amen. Kwamele kutalwe Johane empilweni yakho egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Lotawulidela abantu uNkulunkulu egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Thembekile uNkulunkulu egameni likaJesu. Hallelujah. Chubeka make Dlamini verse 18. Zakariya wathi engilosini, ngiyawukwati ngani ukuthi lokhu kungiko? Mina nemkami sesibadala kakhulu. Hallelujah. Kunebazalwane lekathi uNkulunkulu noma sayilethile impendulo etikwetimpilo tabo egameni likaJesu bese bayangabada naku uNkulunkulu nasakushito etikwetimpilo tabo egameni likaJesu. Kuthiwa naZakaria wangabada egameni likaJesu emva kokuba salinze isikhathi lesithe, ngoba ngalesinye isikhathi nasewulinze isikhathi lesithe uthandaza ucela noma impendulo yakho seyifikile egameni likaJesu uyaphuta kukholwa, kanti kufuna bese uyakholwa uyethemba egameni likaJesu ukuthi konke sekwentekile. Haleluya. Kuthiwa wabuta lengelosi wathi ntakwati ngani, waphindze wabeka sizathu wathi mina nemkami sesibadzala kakhulu. Siyasibeka sizathu naNkulunkulu salethile imphendulo yakho egameni likaJesu. Athi hamba uye emaveni, uthi wena ngeke ukhone ukugibela indiza, uyesaba wena egameni likaJesu. Longalunga ngunange wakazibani longakhona kuyigibela egameni likaJesu khona langekhathi emathuba afikile kuwe wawashifthela kulabanye abantu egameni likaJesu. Sengathi namhla ngawe uyasanguluka engqondweni ubone ukuthi uNkulunkulu uphendula imithandazo yakho lebekade uyithandaza. Akunandzaba ukuthi sewaphute kangakanani, njengoba usho ukuthi ngeke ngisayiqala le bhizinisi, sowephutile, sengikhulile mina, sengimdala, ngeke ngisakhona. Hayi khona emazulu aletha impendulo yakho ngesikhathi lesifanele. Haleluya. Susa umoya wemgabada ethi kwempilo yakho. Haleluya. Haleluya. Ngoba. Kungabada egameni likaJesu kurivesa naku uNkulunkulu lakulethele bona namhle emini egameni likaJesu, ngoba ubonile uNkulunkulu ukuthi kadze wakhulelwa wena, wakhulelwa Johane, mane bekasengakabonakala empilweni yakho, yase uthumela ingelosi yehlele etikwempilo yakho, yathi ngiletha impilo kuwe egameni likaJesu kwakho khona. Haleluya, haleluya. Angiyati yini egameni likaJesu lokho oyifisa empilweni yakho egameni likaJesu. Wayithandazela wabona ungathi sowuyadlala egameni likaJesu, wabona ungathi uNkulunkulu sowephutile. Ngicela ungabe usangabada, susa kungabada egameni likaJesu. Methembe lomdzala wetinsuku, lelivi lakhe lelingeke lephute egameni likaJesu. Livi lakhe lelithina liwe emhlabeni lento umsebenzi aliwi mahhala, kwamele ulikholwe ngoba liguqula simo lebesingaguquki empilweni yemuntu. Haleluya. Kwakho ukuvuma nje ukuthi uhlala kimi angihlale kuwe Lokubiza kwaNkulunkulu isikhathi esidze kangaka empilweni yakho bekangakabinzi, bekasakulungiselela nalilanga lanamuhla egameni likaJesu lokuthi kumele uphume nemphendulo yakho egameni likaJesu. Bekungasiko futhi ukuthi ukulahlile, bekungasiko ukuthi ukushiyile, but bekalungisa impendulo yakho egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Verse 20 mabidla. Verse number 20. Kodwa awukalikholwa livi lami lelitawugcwaliseka ngesikhathi lesifanele. Ngakho-ke utawuba simungulu uhlale ungakwati kukhuluma kuze kufike lelo langa lekuyawugcwaliseka ngalo lesetsembiso sami. Uma ungabada egameni likaJesu. Kuthiwa Zakaria wavalwa umlomo because kwabonakala ukuthi indzaba isemlonyeni egameni likaJesu. Ngalo mlomo wakhe utawurivesa nakulesekukhulunywe uNkulunkulu egameni likaJesu. Ngiyathandaza namhle mina egameni likaJesu kuthi uNkulunkulu egameni likaJesu alungise imilomo lenjalo egameni likaJesu letawurivesa nakunasakhulumile egameni likaJesu. Haleluya, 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 haleluya. Kuthiwa wavala umlomo ngekungabanda kwakhe nangelikholwa livi egameni likaJesu. Haleluya. Kuze angeluthululela lokungabanda kwakhe kulabanye abantu egameni likaJesu, kwathiwa kuvalekele umlomo egameni likaJesu, akhulume ngema-signs ngoba lekungabanda kwakhe utaze aphumele nako ngaphandle egameni likaJesu. Wasiyabinziswa egameni likaJesu. Ngiyathandaza namhle mini lesiprofetho lesehlako empilweni yakho egameni likaJesu, amazulu akubinzise, ungahambi ukhuluma ngaso ngoba sitha singahle sifithe naku uNkulunkulu nakubusisa ngakho namuhla egameni likaJesu. Wena wethwele tintfo letinkulu wena egameni likaJesu, lekungakameli egameni likaJesu kutsi tivuke kubo bonke bantfu, but takho letintfo egameni likaJesu titawumela sikhatsi lesitsite empilweni yakho egameni likaJesu. Sekukhona ungakhuluma. Haleluya, haleluya. Sembhekile uNkulunkulu egameni likaJesu. Nakabona ukuthi tindzebe takho akusinto letikahle egameni likaJesu, yakubinzisa uNkulunkulu egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Awuthinte isithembe zethu. Ayinalo lila, halo lila. likaJesu. Qonwathule egameni likaJesu. Haleluya. Izenteke lento lekhulunywa uNkulunkulu empilweni yakho egameni likaJesu namhle mina. Amen. Haleluya. 21 makedlamini. Konke lokhu kwenteka nje abantu babelokhu balindele Zakariya. Sebamangele ukuthi sewuphuteleni kangaka ethempelini. Waphuma angasakwati ukukhuluma. Ngakho bavele bathi ukuthi wembulelwe umbono ethempelini njengobe abesesimungulu wavele wakhuluma nabo ngetandla. Haleluya. Uyabona nawuthwele tintfo letinkulu empilweni yakho egameni likaJesu labasemaceleni kwakho bayasafara ngoba bayafuna lokwathi egameni likaJesu ukuthi kwentekani ngempilo yakho egameni likaJesu only to find ukuthi babindisiwe nanabo egameni likaJesu abasakhona ukuthola egameni likaJesu ukuthi uNkulunkulu ufuna kwentelani egameni likaJesu ngoba uNkulunkulu tintfo takho utenta efihlakalweni. Haleluya, haleluya, haleluya. Thembekile uNkulunkulu egameni likaJesu. Le mpendulo yakho ayikuthi yephutile, bekusalungiswa impendvulo egameni likaJesu. Tithole nawe sowuready for ukutibamba letimphendvulo takho egameni likaJesu. Akusiko ukuthi uNkulunkulu uyakhohlwana, akakakhohlwa uNkulunkulu, abesakulungiselela naku lokuhle lokukhulu egameni likaJesu lokumele kubelekwe nguwe egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Thembekile uNkulunkulu. Haleluya. Qhubeka makedlana. Verse number 23. Nasechithe emalanga emsebenzini wakhe wobupristi ethempelini, wabuyela ekhaya lakhe. Emva kwesikhathi umkakhe Elizabeth wakhulelwa, watifihla endlini tinyanga letisihlanu. Wase utsi, manje ekugcineni iNkhosi seyingisitile, seyilisusile lihlazo lami ebantwini. Hallelujah. Haleluya. Kuthiwa egameni likaJesu lokho lokwakhulunywa kule ngelosi egameni likaJesu kuZakaria nakuye Elizabeth egameni likaJesu. Haleluya. Kwase kuyenteka egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Kuthiwa Elizabeth wakhulelwa. Haleluya. Wase uyatifihla endlini tinyanga letisihlanu. Haleluya. Ngalamanye amagama egameni likaJesu uyakufukamela lokhu uNkulunkulu lasakubusise ngako egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Awuhambi ukhuluma ngako, uyakufukamela egameni likaJesu. Kuthiwa wase uyakhuluma, wathi ekugcineni seyingisitile iNkosi, seyilisusile lihlazo lami ebantwini. Namhla uNkulunkulu ulisusile lihlazo lakho ebantwini egameni likaJesu. Lebe bakubuta umbuzo kuthi uyaphi yeZakaria egameni likaJesu. Wathembeka kangaka yeZakaria, uzuza ini? Njengoba uyabona nesikhathi siyahamba yeZakaria, kwenenjani egameni likaJesu. But siyafunda ukuthi ebukhoneni basimakade uyaphikelela, awunqandwa ngemaphimbo ekwethembekeni uNkulunkulu, awunqandwa abantu egameni likaJesu ekukhonteni iNkosi, uyaphikelela simo sivuma noma singavumi. Haleluya, haleluya, haleluya. Wethembekile uNkulunkulu ngezikhathi zonke. Funa kuthini kuwe namhlanje? uNkulunkulu ukubonile namuhla egameni likaJesu. Wehla yena mathupha waletha impendulo yakho egameni likaJesu, wathi ngilolisusa lelihlazo egameni likaJesu lobhekana nalo empilweni yakho egameni likaJesu. Naku lomkhulu lokukhulele uyabeleka egameni likaJesu ngoba sewukhulumile yena. Nasakhulumile yena. Ngubani longajikisa lokho nasakushilo kute namunye egameni likaJesu, ngoba yena uyalawula ezulwini, alawule nasemhlabeni, alawule nangaphansi komhlaba. Haleluya. Ngiyacabanga ukuthi Elizabeth akahlalisekanga nakathola lo mbiko egameni likaJesu, wahlabelela asaye ethempelini athi ngempela liphakanyisiwe egameni likaJesu ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. Ngikhunjuliwe mina namuhla, ukhunjuliwe nawe namuhla. Etikwako konke lokho okufisa empilweni yakho namhla ngilo lelanga lekukhunjulwa kwakho. Emva kwesikhathi eside uthandazela le nkinga, athi amazulu, "Uvile umthandazo wakho yesibongile, ngiwuvile umthandazo wakho egameni likaJesu. Yezakhele, ngiwuvile umthandazo wakho. Yephilile, ngiwuvile umthandazo wakho yesimangele." Haleluya, haleluya, haleluya! Sekaphendulile amazulu egameni likaJesu. Akukhathalekile egameni likaJesu ukuthi ngosowuphelelwa ngemandla, hayi khona lisekhona lithemba. Phikelela kule ndlela, kuyahambeka kule ndlela. uNkulunkulu wethembekile ngetikhathi tonke. Haleluya. Wathi uyatilandulela Zakariya egameni likaJesu ukuthi futhi thina sesibadzala egameni likaJesu. Ayikho ngebudzala lendzaba, ingekuthi uthini uNkulunkulu kulesikhathi egameni likaJesu. Kwakho phikelela egameni likaJesu, impendulo yakho seyikhona. Haleluya, haleluya, haleluya! Uthembekile uNkulunkulu nanamhle mina egameni likaJesu ekususa lelihlazo. Ngenteka kube nasemsebenzini indzaba besenguwe, ngenteka kube nasekhaya indzaba besenguwe. Namhla kususwa lelihlazo empilweni yakho egameni likaJesu. Ukhunjuliwe egameni likaJesu. Ukhulelwe wena tintfo letinkulu egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Thembekile uNkulunkulu egameni likaJesu. Haleluya. Uthi yena nakunyakada yena egameni likaJesu, injabulo iyachitheka egameni likaJesu, ngoba kanyakati mahhala. Cabanga ukuthi kwaba injabulo ekhaya kaZakaria naElizabeth egameni likaJesu. Kwaba injabulo lenkhulu nalemangalisako kuthi nempela uNkulunkulu sivile. Nakuwe kutawuba njalo, taba khona injabulo lemangalisako letawuchithekela ngisho nakubantwana bakho, ngoba iNkosi seyikuvile, iwuvile umthandazo wakho wesikhathi lesidze nekubeketela kwakho. Emazulu akubonile egameni likaJesu, asathi ngiyabuyisela, sengiyarestore nalokulahlekile, ngoba sengehlile nginguNkulunkulu. Nangiqala kunyakata, anginyakati mahhala egameni likaJesu. Ngiyathulula tibusiso, emazulu avulekile, ngisuse nemahlazo. Haleluya, haleluya, haleluya! Ngiyacabanga nje ukuthi Zakaria kwavuka iculo na-Elizabeth kwavuka iculo, basho bathi, "Peace and happiness, I've got joy, peace and happiness in my soul. Lihlazo lami lisusiwe namhlebini, sengawuhamba ngikhululekile egameni likaJesu, ngoba lelihlazo selisusiwe empilweni yami egameni likaJesu." I've got joy, peace and happiness in my soul. Peace and I've got joy, peace and happiness in my soul. Peace and I've got joy, peace and I've got joy, peace and I've got joy. Peace and happiness in my soul. Evangeli naSakaria singasho ngephesi yakhe athi, "Peace and happiness, I've got peace and happiness. Eyi Nkosi yami. Peace and happiness in my soul. Peace and happiness. Nkosi. Ungavumelana nami namhlanje yini? Uthi Nkosi siyabonga egameni likaJesu ngoba konke sekwentekile egameni likaJesu. uNkulunkulu lisusile lihlazo nakubantu bakho nasemndenini wakho lihlazo lisusiwe ngoba amazulu sekenda njalo impendulo yakho seyithelekile egameni likaJesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Praise God. Thembekile uNkulunkulu nakuhlebile egameni likaJesu. Akuyadi into ikhalele iminyaka egameni likaJesu. Angathi ukuthi yini oboyifisa iminyaka egameni likaJesu. Emazulu atele wena nakuhlebile egameni likaJesu. Ungasondzela ute ngaphambili akhona lamandla. Jehova ukhona ulangekhathi sigcobe sitembu sithi Nkosi siyabonga egameni likaJesu. Iminyaka ufuna imisebenzi, iminyaka ufisa scholarship, iminyaka ufisa lokuningi empilweni yakho egameni likaJesu. Athi emazulu ngilisusile lelihlazo egameni likaJesu. Akhona lamandla lo Jehova ukhona la egameni likaJesu noma ngabe bowungabonakali kusukela namhla uyabonakala lisusiwe lelihlazo noma ngabe bowungatiwa kusukela namhla uyatiwa kususwe lihlazo egameni likaJesu la unyathela khona jawulidla lelive kususwe lihlazo la unyathela khona kuyemukeleka kususwe lihlazo egameni likaJesu. Ethembekile lenkosi yenkazimulo akhona lamandla khona lo Jehova ulangekhathi egameni likaJesu yalisusa lehlazo leminyaka. Praise him egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ugcwele amandla. Uyaza amandla. Yebo, uJehova ukhona la. Akhona amandla. Akhona amandla. Kwela amandla. Ekuphela amandla. Uyakaza amandla. Yebo, uJehova ukhona la. Akhona amandla. Kwela amandla. Kuphela amandla. Uyakaza amandla. Yebo, uJehova ukhona la. Akhona amandla. Akhona amandla. Kwela amandla. Kuphela. Ayakaza. Jehovah.